Fakatapu atu ki he kau taki lotu, pea mo Haʻa Tauhifonua. ʻIo ʻa e Tonga kotoa, ka ke aʻusia atu ʻe ha sola mo ha vūlangi, ʻoku tau lau monū ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou lau e faingamālie ko eni ko ha tāpuaki makehe moʻoku ke u kau ai ʻi hono paotoloaki mo poupou ki he tekelangi, koeʻuhi ko e maʻimoa kuo ne hoko ko e aoniu kia kitaua Tonga, ʻa ia ʻoku hanganaki mai. ʻOku ou salute ki he kōmiti ne nau fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama ni. ʻOku ou ongoʻi ʻa e laumālie pea ʻoku ou laukau ʻaki ʻeku hoko ko e Tonga, ʻi heʻeku fanongo ki he ngaahi hiva fakaʻofoʻofa kuo fakahoko ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa ke tuku ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fakafeʻiloaki atu ʻa e motuʻa tuʻane. Ko hoku hingoa ko Sione Fifita Tuiʻone. ʻOku ou hoko ko e tauhi sipi ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻi he ʻēlia Manukau. Pea ʻi he siteiki ko eni pe ko e ʻēlia Manukau ʻoku ʻi ai ʻa e uooti Tonga ʻe taha. Pea ko e ngaahi polokalama mo e houalotu kotoa pē ʻoku fakalele ia ʻi he lea faka-Tonga. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau ʻe ʻi ai ha lea ʻe maheheu, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he lotu. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku tokolahi ʻa haʻa taukei ʻi heni ʻi he kaveinga ʻoku ʻamanaki ke tau kātoangaʻi ʻi he uike ni. Pea te nau fai hotau tala. Ka ʻoku ou ʻi heni ko e loto talangofua ki he fakaafe ne fakahoko ki he motuʻa ni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fai pē haʻatau kiʻi poupou fakalaumālie, nounou pea mo mahenongofua maʻa kitautolu. Ne ʻi ai ʻa e fakataha lahi peheni, pea naʻe lea ai ʻa e tokotaha e kau taki ʻo e siasi ko eni, pea naʻe kamata ʻaki ʻa ʻene lea ʻa e fehuʻi, ʻo ne pehē, ko e hā ʻa hoʻo fuofua fatongia? Pea naʻe tali ʻe he kau taki he lotu, kau faifekau ne nau ʻi he fakataha ko eni, ke tau tuʻu pea ke tau fakamoʻoni kia Kalaisi, pea ke tau fakaafeʻi ʻa kinautolu kotoa pē te tau fetaulaki ke nau haʻu, ke nau moʻui ai. Pea lahi e ngaahi tali kehekehe. Pea naʻe pehē ʻe he tokotaha ko eni, fakaʻofoʻofa pē ʻa e ngaahi tali, ka ʻi he ʻaho ni ʻoku hala ia. Ko hoto fuofua fatongia ʻi heʻete hoko ko e takimuʻa ʻi he siasi, ʻi he komiunitī, pe ko e fonua, ke te fakapapauʻi ʻoku te fakahaofi ʻa hoto mali. Pea fakapapauʻi ʻoku ne fiefia, pea ke ne maʻu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa hono loto. Pea ko hono ua, ke mo fakapapauʻi ʻoku mo fakahaofi ʻa hoʻomo fānau. Pea ko hono tolu, ke tau tuʻu pea ke tau fakamoʻoni kia Kalaisi, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau lea, kae tautautefito ʻi heʻetau ngaahi tā sīpinga. ʻI he ʻaho ni, siʻoku kāinga, ʻoua muʻa ʻe ngata pē ʻetau hanga ʻo fakamanatu ʻa e lea faka-Tonga ʻi he uike ni, ka tau hoko muʻa ko ha kakai ʻoku tā sīpinga lelei ʻi hono tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, kae pehē foki ki he tauhi ʻa e lao e fonua ʻoku tau nofo ʻi ai. Ke lava ke ʻilo ʻe he tokotaha kotoa pē ko e Tonga ʻa kitautolu, pea ke tau tuʻu ʻo laukau ʻaki, he ne tuku ʻa Tonga ki langi. Ne u maʻu e faingamālie ʻi he ngaahi uike kuo maliu atu, ke u talanoa ai pea mo e fakafofonga ʻo Mengkulini, Suʻa William Sio. Pea naʻe tala ʻe he tokotaha ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e lao ʻo ka ʻeke ʻe he kau faiako ʻi he ako ki hoʻo fānau, pe ʻoku taaʻi ʻa kinautolu ʻi ʻapi, pea kapau te nau tali ʻio, ʻoku nau maʻu e mafai ke nau ō mai ʻo ʻave ʻa e fānau ko eni. ʻOku ou tui pē ke ʻoua te tau fakahoko ha meʻa ke hoko ai ʻa e meʻa ko eni ki heʻetau ngaahi fānau. ʻOku mahuʻinga ʻa e fāmili. ʻOku mahuʻinga ʻa e uouangataha ʻa e fāmili. Pea ʻo kapau ʻoku tau fakaʻamu ke tau aʻusia ki he tuʻunga ʻoku fakaʻamu ʻe he kōmiti ko eni ke tau aʻusia, kuo tonu ke kamata ia, ke fuofua kamata ia pea mei ʻapi. ʻI he taimi ʻoku lelei ai ʻa ʻapi, ʻoku lelei ʻa e sosaieti, pea ʻe lava pē foki ke lelei ai pea mo e puleʻanga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakalotolahi kiate kitautolu e kau tauhi fānau, ke tau hanga muʻa ʻo toe akonekina ange ʻetau fānau ke nau mahuʻingaʻia ʻi he muimui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea akoʻi ʻa kinautolu ke nau hoko ko e fānau laukau ʻaki ʻenau hoko ko e Tonga. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi fehuʻi ko eni. Ko fē nai ʻa e taimi fakamuimui ne ke fakahā ai ki ho hoa ʻofaʻanga ʻoku ke ʻofa ki ai? Fēfē nai ʻa ho fānau? ʻOku mahuʻinga ke nau ʻiloʻi. ʻOua muʻa te tau hoko pē, pe te tau pehē pē ʻoku nau ʻosi ʻiloʻi pē ʻoku tau ʻofa kiate kinautolu. Ka tau fakahā mo ia kiate kinautolu ʻi he taimi kotoa pē. ʻOua muʻa naʻa tuku ke hoko ha palopalema ke solova, ke mahuʻinga ange ia ha taha ke ʻofa. Tau tuʻu fakataha, pea ke tau hoko ko ha sosaieti mo ha kakai moʻui loto talangofua, pea ke tau hoko ko ha kakai lavameʻa ʻi he fonua ʻoku tau nofo ʻi ai. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he uike ko eni. ʻI he teuteu atu ke fakahoko ʻa e tauʻi ʻo e ipu ʻo māmani, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa kitautolu ke tau toe vāofi ange ʻi heʻetau hoko ko e Tonga. ʻOua muʻa naʻa hoko pē ʻa e feʻauhi ni, pea ʻosi pea ngata ai ʻetau feohi. Ka tau feinga muʻa ke tau hokohoko atu, ke lava ke tau fāitaha, pea ke tau hoko ko ha kakai ʻoku nau moʻui ʻaki ʻa Kalaisi. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa. Pea ʻoku ou fakamoʻoni ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻofa kiate kitautolu mo hotau ngaahi fāmili. Ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko hotau Fakamoʻui, ko hotau Huhuʻi ia. ʻOku pehē pē ʻa e kiʻi poupou fakalaumālie ʻoku ou fai ʻi he efiafi ko eni, tuʻa ʻofa ʻeiki atu.